Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Ghaq yuif nyir deuq khawf nuisar-euq luf-ur laer dawqcawq puq ma. Jarlif tiqdeuv gui nae ghaq yurgeuf kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 27 yawzaq 45. Nanlov caelar-eu aryamq-anr nae uqcif paw naqliq smr laf-anr keuvni, mirtsaq dawqtawvluf zanrcuini pyeuf-ir-euq mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif yawcaw hawngae, Yeqsur Kali lafyaq khoertav tafsaef-awr nae, aqdui iqbaxzaq deuq gharduq yakamq ngae nan, mirtsaq dawqtawvluf zanr-ir mae laer boftaq-euq mae. Nanlov caelar-euq aryamq-anr nae uqcif paw naqliq smr laf-anr keuvni zanr-ir mae laer boftaq-euq mae lawq. Mirtsaq heu naqliq smr laf zanr-ir-euq, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq deuq mawr-euq mae. Mirtsaq khoertav khardaef kharjawr-eu yawqjeq navluf mawr-euq mae. Miqyaer-anr uqduq tanq deuq maqaer, maqtanq-eu deuq maqaer, Miqyaer-euq tsawrhaq maqaer, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur deuq maqaer, dawqtawvluf mawr-euq mae lawq. Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir ngae nan mirtsaq zanr-ir-euq teu dawqtawvluf mawr-eu mae lawq. Teumirnae Jarlif-eu tsanr heulof-aer boftaq mae. Aqjeq ghae mirnae mirtsaq heu zanr-ir nga laer ngar sharnoeq haw-euq ma lawq. Gaq yuif nyir deuq nyir tiq ghaq nav sharnoeq haw-eu dur laer ngar jan ma. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu heu-aq, mirtsaqzaq dawqtawvluf Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-awr, Miqyaer naeq-aer kaq-ir-awr, iqbaxzaq pyeufluf mae. Yaqkhaer yaqgar daqgeur-eu tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer nuima paer-eu jeq daqgeur-eu tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq daqgeur-eu tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer nae byaerdzae-euq gar daqgeur-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-aq, mirtsaq khoertav oe-awr nae aqdui-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir le ngae nan, Miqyaer nuima paer-eu jeq Yeqsur Kali khoertav gadav-ir-euq mae. Miqyaer nuima paer-eu jeq Yeqsur Kali khoertav gadav-ir taef maqngeur. Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq khawf Yeqsur-anr gadav-ir-awr, Miqyaer yaqkhaer yaq-eu jeq tawv Yeqsur-anr gadav-ir-euq mae. Miqyaer nae byaerdzae-euq jeq khawf, Yeqsur Kali bi byaerdzae-euq mae. Aqdui iqbax dawqtawvluf Yeqsur Kali yapiq-euq mae lawq. Teu-eu baqdanae, heugar yawzaq 46-anr par-awr ngaejawr-aq, Ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq Miqyaer-or, aqjeq mirnae ngaq-anr byaerdzae naeqlaf te laer Yeqsur Kali aertaq gar yamawr nga lawq. Yeqsur Kali-aq, aqduimaf baqdanae byaerdzae gar yadaq-euq mae lawq. Aerkhawf, Yeqsur Kali-aq, aqyawf kamq shir-awr nae maqjir-aq lawq. Dmqpanq-awr nae smq nan byanlar ngae, aqyawf par ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf ghofdaef lar-euq baqdanae aqduimaf gardanr coeq lar-euq ma. Aqduimaf arpoeq bawlar-euq ma. Aqduimaf jan-eu deuq guiqlanq bawlar-euq ma. Aqduimaf Yeqsur Kali-euq garkawv maeq-eu deuq khawf guiqlanq bawlar-euq ma. Aqmeq, haleluya. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae Yeqsur Kali-aq, mirtsaq khoertav shir-awr nae ghofdaef lar-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr nae ghofdaef baebae lar-euq ghaq pyeuf mae. Yeqsur Kali ghofdaef lar ngae nan, Yeqsur Kali ghofdaef lar dzeur-eu naeq-aer, arhu poeqpiq zir-anr nae Miqyaer-anr bae janjan-aer daefyaf-euq tsawrhaq, tsawrmuiq tsawrshawr deuq khawf, lawqbymr cawqpav lar-awr nae, ghofdaef lar-awr nae, muiq-eu shawr-eu meuq-anr le ur-euq mae laer boftaq-euq mae. Teumirnae gaq-eu iqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf khawfni mirtsaq khoertav yadaef ngae tiqpov nav ya nar yagawr-eu jav-eu mae. Yashir-eu yaduq panq-eu khawf jav-eu mae. Aerkhawf, aqduimaf khanqlanr-eu maqloq-a. Nymq-mr khawf, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae shir-euq deuq jir, tiqnan par ghofdaef lar-awr, muiq-eu shawr-eu meuq pyeuf-eu Baqlaqdirsu meuq-anr yajawr le-euq mae. Haleluya. Teumirnae Yeqsur Kali-anr jan-awr shir-euq deuq khawf guiqlanq baw-eu mae. Yeqsur Kali-euq garkawv maeq-eu tsawrhaq deuq khawf guiqlanq baw-eu mae. Arhu tsawrmuiq tsawrshawr tsawroer deuq dawqtawvluf Yeqsur ghofdaef lar ghaq-awr, ghofdaef lar-euq mirnae, muiq-eu shawr-eu mirkhanq-anr, muiq-eu shawr-eu meuq-anr le ur lof-aer, aqduimaf khawf iqnan shir-awr nae, iqnan yabi duqpanq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, tiqnan par ghofdaef lar-awr nae, muiq-eu shawr-eu mirkhanq-anr jawrle ma. Haleluya. Teumirnae iqnan gaq-eu iqnyir deuq-anr Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf mawf mir-a. Yeqsur Kali-aq, shir-awr nae maqjir-aq, ghofdaef lar-euq mae. Mq khoertav jawryar lavsav ler-euq mae. Aqduimaf jawr-eu gharduq jawryar lavsav ler-euq mae. Yeqsur Kali jawryar lavsav ghaq ngaejawr-aq, aqduimaf khawf aqyawf naeq-aer yajawr ni tiqpov par oeka-awr aqdui-anr sheuqkhof laf le ma laer, Yeqsur Kali dawqma sarjax aertaq yaf-euq mae. Teumirnae gaq-eu iqnyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu Aqduimaf Yeqsur Kali jan-eu zaqdeuq yawqghaq navluf, tiqhaeq tiqanq yanoeq shaq khawf, yanoeq zanq khawf, yanoeq dui noeqdui-eu jeq yatanq puq-euq khawf, yashir-anr nae yaduq panq-eu khawf, aqduimaf noeqtmq jeq jav-eu tsawrhaq pyeuf ma. Aqkar ghofdaef-aer ngae nan, Miqyaer naeq-aer, Yeqsur Kali naeq-aer, mq khoertav aqduimaf nuisar ya-eu jawrduq-anr yajawr le-eu tsawrhaq pyeuf mae. Yagaq yawqghaq nav khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur. Aqmeq.